สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา walk through เกม Horizon Forbidden West กันนะคะซึ่งเราจะมาทำภารกิจลองตำนานต้องห้ามกันโดยภารกิจนี้เราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักมาก่อนสักพักหนึ่งค่ะถึงจะเจอตัวละครที่เป็นตัวละครที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักที่ชื่ออัลวาแล้วเราจะต้องรับภารกิจจากตรงฐานของเราพอรับภารกิจแล้วเนี่ยเราก็ต้องวาร์ปมาตรงนี้นะคะตัวภารกิจจะชื่อว่าเลวิธานพอคุยกับอัลวาปุ๊บเขาจะบอกให้เราวาร์ปมาตรงนี้จุดนี้เลยแล้วก็ให้เราโทรหาอัลวาที่แคมป์ไฟจริงๆก็ไม่ต้องก็เดินไปคุย Hey Alva. Thank you for sticking around. I know it couldn't have been easy to stay when most of the Quen went home. I came to this land to find a way to save my family. I can't go back yet. Not with what's coming. I told Bohai about Nemesis, and I gave him a new focus. Oh.Are you Nemesis อะไร sure นี่ we น่า can จะ trust him with เป็น it? เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะคะ I know he'll probably find a way to twist it to Single his advantage with the other overseers back home. But once Gaia is completely up and running again, we might be able to set up a network so that we can stay in contact. Maybe I'll even get to speak to my sister. And he said he would petition the Emperor to send us aid. Do you think the Emperor will listen? To be honest, I don't know. But I hope so.Oh, and if you have a moment, I have an update on the data about Leviathan. แน่นอนเอาว่า Since you're back in landfall, were you able to find the data you were after on Leviathan? Not quite. I spoke to the other diviner, but it wasn't easy to get him to talk. It seems the data is wrapped up in something dangerous, something compromising on the ancestor. Forbidden knowledge. Yes.But I managed to get the facility's location from him. It's not far. We'll find it together then. I'm ready to head out now, if you are. ไปกันเลย Let's go find that ข้อ data. มูล Come. เพื่อที่จะเอามาช่วยบ้านเกิดของอัลวา Come on. Let's ตัว go. ข้อมูลเลวิธานเราตามอัลวาไปที่ศูนย์วิจัยจะบอกว่า Horizon เนี่ยเป็นเกมที่เราชอบมากๆเลยนะคือเราชอบตั้งแต่ตอนเล่น Zero Dawn นะคะซึ่งเป็นภาคแรกแล้วพอมาภาคนี้เนี่ย Forbidden West เนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากๆนะเราเล่นถึงจบเนื้อเรื่องหลักก็ยังตื่นตาตื่นใจนะคะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีอะไรแล้วก็ตื่นเต้นน่าสนใจมากๆตัวคอมแบทอะไรเงี้ยดีเลยดูดีภาพสวยมากอะเล่นทีไรก็แบบชอบมากๆนะภาพสวยจริงThere you are on the mend already. So, let me get this straight. The diviner you talked to wanted nothing to do with Leviathan, even though it could help your homeland. Just because there's forbidden knowledge around it? The other diviners are like I used to be, terrified of a misstep. And with the overseers, they have every right to be. But what I've seen and learned since the greenhouse...It's so much more than what we're permitted. Diviners are supposed to seek the truth, and yet so much is kept from us. I'm ผู้ tired ยั้ of ง it. รู้ก็คือเหมือนที่บ้านเกิดของอัลวาเขาจะมีกลุ่มคนที่เรียกว่าผู้ยั้งรู้ That should be จะ the สา facility มารถใช้ ahead. ตัวโฟกัสได้นะคะแล้วอัลวาเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าไอ้ข้อมูลเรื่องเลเวธานเนี่ยผู้ยั้งรู้ของน่าจะที่บ้านเกิดอัลวารู้แต่ว่าแบบไม่อยากให้อัลวารู้อัลวาก็เลยต้องมาตามหาเองซึ่งเราก็กำลังช่วยนางอยู่น่าต้องไปทางนี้ต่อนะ Up here. Well, there's a lot of crumbling ซา ruins. กปรักหักพังเต็ม Let's ไป look หม around. ดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันขอสแกนหน่อยมีจุดม่วงๆอยู่ตรงนั้นเต็มเลยทุกคนคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรตรงนั้นแหละ Aloy, why Oh. is the ground เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันสั่นจริงอ่ะ That's not มัน good. ไม่สั่นๆ Whatever ก่อน it is. Whoa, that thing is เดี๋ยวอุ้ย We'll have to take it out if we want to find that data. ไอ้งูนี่มันสู้ยากมากเลยอ่ะ Machine's weak to เดี๋ยว fire. แพ้อะไรอ่ะไฟน้ำแข็งพลาสมาอุ้ยหอกหมดแนะนำนะคะทุกคนเกมนี้ต้องมีหอกนะหอกมันดีมากคือมันปาไปแล้วมันระเบิดต่อได้คือได้แบบดาเมจ2 เด้งพลาสมาต้องติด
เราขอบอกก่อนว่าเราอะเล็งยิงไม่เก่งเป็นพวกยิงทางแบบเล็งอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก่งนะทุกคนอาจจะแบบติดขัดเดี๋ยวเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปกินน้ำศักดิ์สิทธิ์โอ้ย300อ่ะหอกอ่ะยอดนี่ลองตกเกมลองใช้หอกฟ้าอย่างนี้จริงๆมันมีหอกม่วงที่มันอยู่ในนี้แต่เรารู้สึกว่าเราอัพหอกนี้มาเต็มแล้วอ่ะก็ใช้มันไปนะคะมันก็โอเคเลยนะแดงเหมือนกันโอ๊ยเด็กโดนพิษอ่ะสูงหมดอีกครับก่อนโอ๊ยไม่โดนเลยบอกเลยว่าเล็งไม่เก่งโอ๊ยเต็มหลังเต็มพลาสมาเป็นพลาสมา20เราติด22เราลองนิ่งดูอันนี้เป็นตัวกระสุนกาวไม่ติดอ่ะทำไมขาหอกโอ๊ยเต็มหอกเกาะกันมากระชูกระจายโอ้ยเดี๋ยวไปแล้วเอาว่าเธอช่วยเราอยู่หรือเปล่าเนี่ยอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนเอาว่าอยู่ไหนโอ๊ยไอ้ตายไม่ติดเลยกาวติดแล้วโอ้ยว้าวคลั่งมือคลั่งเดี๋ยวติดหินโอ๊ยเลือกโพซิชั่นหนักแล้วกล้าจริงป่ะกล้าอยู่Better hit it before the plasma blows. ช็อตเลยด้วยโอ๊ยมันสลบอยู่อุ้ย300โอเค100โอ้ว้าเต็มขอบจริงขอบฟ้าเลยแหละฟ้าโอ้สุดยอดผ่านแล้วทุกคนล่วงไปซักเป็นไรบอก I'm gonna have nightmares tonight. คืนนี้ค่ะได้ฝันร้ายแน่ We should be able to look around for that data now. เฮ้ยของเยอะอยู่ขอตามเก็บของที่มันหล่นกระจุยกระจายหน่อยนะขีบนี้ไม่ปล่อยผ่านแล้วเราต้องไปไหนต่อวะสแกนตรงนั้นม่วงๆอะไรเต็มเลยอะน่าจะต้องไปแถวๆนั้นแหละไอ้ซากพวกนี้มันน่าจะปีนขึ้นไปได้นะเนี่ยมีอะไรตรงนั้นด้วยขีบเสบียงI might be able to kick that vent open. อ๋อโอเคงั้นเราจะต้องไปทางนี้นะทุกคนไม่เกี่ยวกับปีนพวกซากปรักพังขอแวะก่อน
มีของทองในนั้นแสดงว่าเราต้องเข้าไปแน่ๆเลยอะโอเคเราต้องไปเข้าไอ้ทางนี้นะคะที่เราสแกนเจอมันน่าจะเป็นช่องทางที่จะไปต่อไอ้พวกนี้เอาไปขายได้นะจะได้ตัวชาร์จโลหะเพื่อไว้ซื้อของนะคะใต้น้ำเนี่ยสิ่งที่เราชอบของภาคนี้ก็คือมันต่างจากภาคซีโร่ดอนที่มันดำน้ำได้นะซีโร่ดอนจะยังดำน้ำไม่ได้ค่ะแต่ว่าพอขึ้นเวสเนี่ยเราสามารถดำน้ำได้แล้วแต่ว่าจะต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักไปจนถึงช่วงกลางๆถึงจะได้ตัวที่มันเป็นออกซิเจนเพื่อจะให้หายใจในน้ำได้นานขึ้นนะ It's less of a climb, I bet. Come on, let's check the upper ของรูป floors. สลักโบราณอันนี้เอาไปขายได้คือเรายังเหลือพวกเควสลองๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่นะถ้าแบบว่างๆเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปเดินๆอย่างเงี้ยค่ะให้ดูกันมีของทองฝั่งนี้ด้วยไม่พลาดแน่นอนเก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดโอเคตรงนั้นเห็นเขียวๆนะน่าจะเป็นคอนโซลเปิดเครื่องฉายโฮโลแกรมเฮ้ยเข้าคัสซีนเนี่ยดู The ดิ data ค่ะ on เควสลอง Leviathan คัส isn't ซีน here. There's some kind of log. ข้อมูลไม่ได้อยู่ที่นี่ Delete the database. But Miss Sasaki, when you look at the reports, 3,000 exhibiting symptoms. Over โดนลบ 400 ไป dead. The data's clear. Omurama is contaminating the water supply, promoting bacterial growth. โอมูรัม And with Leviathan based on the same architecture, You're a smart kid. Top of your class, right? My father built this company thanks to world-class talent like you. And you know what else is world-class? Our legal team. So unless you want to spend the rest of your career in some dead-end, underfunded public research institute, you'll delete that database and forward all data on Leviathan to my office. นี่ไงมันบอกจะส่งข้อมูลไปที่ออฟฟิศ Yes, ma'am. ของซาซากิเอง That was ได้ her. ค่ะ The ancestor, Eileen Sasaki. Hundreds dead. And she knew their system was to blame, but she had the truth erased. Were all the ancestors like this? Selfish, ruthless, immoral? And yet we hold them up as paragons of enlightenment and virtue. เอา Given ว่า what เรื่องหงุ we've ดหงิด learned, นะ I don't even know if Leviathan will work. Hold on. Let's not give up just yet. You said before that the old ones use Leviathan to control flooding, which means it probably worked. We'll know more when we find the data on it. เฮลอยก็ Reporting พอสิ mentioned ที a ฟ as copy was sent always to Eileen's office. To their corporate headquarters. ต้องไปที่สำนักงานใหญ่ There. ตรงนั้นเลย อย่างสูง Let's go. ปีนชัวร์ It shouldn't take us long to get to the tower. ไปกันเถอะ ใช้เวลาไม่นาน ไม่นานจริงเหรอ เอาบ้าเดี๋ยวก่อน เอาว่าไปแล้ว นี่เราไปล่อนลงมีสไตล์ So what was that other system the recording mentioned? Omuramba? โฮมูลัมบาคืออะไร The legacy tells us it was the predecessor to Leviathan, a เป็นรุ่น system ก่อนห that น้าตัว manipulated โปร floods เจกต์ to เล bring วิ life to a barren desert. Gwen seemed to know a lot about this ancestor. Diviners spent years trying to figure out how to restore Leviathan, and found a lot of data on Eileen Sasaki in the process. Though, now I wonder how much of it is actually true. ก็คือเหมือนบ้านเกิดเอาบ้านน่าจะแบบแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยเขาต้อง Entrance การ is ข้อมูล blocked. ตัวเลยไปทานอันนี้ Gonna have to find another way in. The soldiers They built a sure path back from the nearby ruin. Might be able to cross over from there.
Lead the เพราะ way. ว่ามันเกี่ยวกับการสร้างน้ำสะอาดได้นะคะแล้วก็ตามเอาว่าไปแวะแบบคลิกโกตอนเฮ้ย อะไรคือไฟเบอร์เซลไฟเบอร์เซสคืออะไรเอ้าทำไมเอาว่าปีนได้แล้วเราทำไม่ได้อะเราต้องขึ้นแบบชาวเรา I think this is as far as our soldiers got. We'll have to climb higher to get into the เรา tower. ต้องขึ้นไปให้สูงกว่านี้นะคะ เพื่อไปหอคอยโอเค จุดนี้จะต้องใช้พูลแคสเตอร์ซึ่งได้ตั้งแต่เริ่มเกมอยู่ไอ้เครื่องมือเนี่ยเฮ้ย ของหมดอ่ะ ขอคับแบบเผื่อมีอะไรข้างหน้า ภาคนี้เรารู้สึกว่ามันหลากหลายกว่าซีโร่ดอนนะคือภาคซีโร่ดอนจะไม่มีพวกแบบพูลแคสเตอร์หรือพวกหอกอะไรอย่างเงี้ย Up we go. ขึ้นไปเลยไปทางไหนวะอันนี้ไม่ใช่อะไปไหนนะอ๋อน่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปไงลงไปใหม่แป๊บ You doing okay, Alva? เจ้าไหวไหมเอาบ้า Don't ไหว worry ไม่ต้อง about ห่วง me. ข้าหรอกแต่ข้าไม่ไหวแล้วเอาบ้าถ้าถามเจ้าเป็นงั้นอะอย่างสูงเล่นปีนเกมนี้ทีไรมันตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะ How are we going to get ต้อง across? ใช้พูลแคสเตอ Oh, ร์ that beam looks promising. นี่น่าจะต้องยิงบันไดลงมาช่วยเจอ This จุด is a เด่ lot นหนึ่ง higher up than I ภา thought. คเนี้ยก็คือว่า Glintox. Well, we have the element of surprise. ซินฮอกเดี๋ยวเกลียดนกมาก Or นกเกมนี้ we could คือมัน sneak กวน by มาก and, ทุกคนมัน you กวน know, จริง not ๆ แล้วมัน fall off the tower. ยิงยากอ่ะ เพราะมันบินไปบินมาเกาะมันก่อนนะเริ่มก่อนได้เปรียบเอาไม่มีแล้วโอ้ยรู้สึกมันจะแพ้พิษเราเป็นขนมพิษดีกว่านะ Back down or else. โอ้ยบินอีกแล้วโอ้ยมันยากมากเดี๋ยวเฮ้ยไอตัวสิบคือที่กดไม่ได้อ่ะอะไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ย There. ไปแล้ว No more ใจเย็น Glintox. จีเรียบ I've ร้อย heard our มีกลิ่น soldiers say the Glintox are the worst. ใช่ค่ะว่าจินฮอกโผล่ถึงจุดใช่เอาว่าข้าเห็นด้วยเมื่อกี้เราจะพูดอะไรนะ อ๋อ เราจะบอกว่าอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือพวกฉากคัดซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาคซีโร่ดอนอ่ะ Up มัน this จะ way. เป็นเอรอยืนนิ่งๆ แล้วก็คุยกันใช่ปะแต่ภาคเนี้ยเขาปรับให้มันแบบมีมูฟเมนต์ของตัวละครมากขึ้นนะ ดูแบบธรรมชาติมากขึ้น ก็ทำให้เกมดูมีอะไรมากขึ้นพูดไงดีก็ประมาณนั้นแหละคือน่าสนใจขึ้นเราต้องไปทางนั้นแหละ ปีนจนดึก Aloy, we're really high off the ground. ขอบคุณมากเลย You can do it, Alva, okay? Just don't look เจ้า down. ทำได้เอาบ้างแค่อย่ามา Right. ไป ประเด็นคือเอาว่าถึงก่อนกูอีก Super easy. โ
There's the tower. Should be able to cross over. But we are going to have to jump. ต้องกระโดดไป After you! Aloy! โอ้โห I'm okay. Gotta clear some of that debris first. Should be able to make it to the other side. Made it. Okay, Alva, your turn. เข้ามาแล้ว Right. Yeah. Aloy, can you watch me and make sure I do this right? Come on, Alva, you can do it. It's okay. Please don't break. Alva! I'm okay. Wow. เอาว่าจะทำได้ That would have been a long way to fall. ไปเราไปกันต่อ You sure you're okay? มีตัว Data นะ Yeah. No, I'm fine. หาข้อมูล Let's keep going. นี่อะไรอ่ะฝ่ายราคาประมาณไอทีเอาละผ่านถูกรีเซ็ตแล้ว Oh, door's locked. I think it needs a passcode. Huh. This says the code is the อ๋อ month มันบ and อกว่า year ร the หัสคือ company เดือน was แล้วก็ปี founded. ก่อตั้งของบริษัท According to นะ the คะ legacy, it ซึ่ง was เดือน October ตุลา 23. 2023 ก็คือ 10 แล้วก็ 2023 โอเค So the company was founded in October. Which is the 10th month of the year. Got it. Door should be unlocked now. Maybe the data on Leviathan is in here. Cost reduction strategy. We're talking about people's lives here. I did as you asked on Omuramba, but this is worse. Relax, Eileen. I've spoken with risk management. They're confident that the chance of another incident is within acceptable parameters. We're moving ahead with Leviathan. You know, Dad, shortcuts have a way of catching up with you. Within acceptable parameters or not. Well, one day in the distant future when you're in charge, you can run things how you want. เห็นโซซาส But กิ until then, พ่อข how อง about you let me worry about that? Guess Eileen and her father didn't always get along. But it seems like covering up Omuramba wasn't her idea. Doesn't matter. She still had a part in it. Well, let's keep going. Her office must be higher up. ออฟฟิศของนางน่าจะอยู่ข้างบนโอเคประตูเปิดแล้ว ก็คือเราจะต้องฟังตัวเทปเสียงก่อนนะคะ แล้วเขาถึงจะให้เราเปิดประตูได้ Dead end. There's a ladder in that shaft, but it's blocked. I might be able to pull the rubble out from the other shaft. ต้องใช้พูลแคสเตอร์ดึงตรงนี้นะ Let's see where this leads. You go on Okay, ahead.ต่อ I'll look for a way up that has a เจ้าไป lesser ก่อน chance of falling to my death. Okay. Hey, Alva? Yes? เดี๋ยว There's something I don't Naina. get. You said Eileen was the one who Oh. built Leviathan. เอ้า I'm not sure. The อะไร legacy อ่ะ doesn't เกิดอะไร say. ขึ้น Either ไม่ that รู้ knowledge เรามา is เริ่มใหม่ lost or forbidden. Or maybe we were wrong about that too. เมื่อกี้ปีนพลาดไปนิดนึงมันปีนพลาด มันมืด Hut!
อย่างเสียวอะปีนเกมนี้ แต่เราว่าปีนทูมไรเดอร์ก็เสียวกว่านะเจาะตัวผนังอะไรอย่างเงี้ย Are you doing okay, Aloy? Yeah, it's just a long way up. เมื่อไหร่จะถึง จะบอกว่า เราตกหลายรอบมากเมื่อกี้นะคะ คือเราโดดแล้วแบบมันมืดอะเราก็เลยไม่รู้เส้นทางเว้ยว่ามันโดดไปไหนบ้าง ก็กลายว่าตกจนถึงเช้าเลยถึงปัจจุบันเดี๋ยวเราปีน ไว้ก่อนตกถึงเช้าอะคิดดูปีนตกอยู่นั่นโอเคไปทางนั้นแล้วก่อนหน้านี้เราปีนขึ้นมาแล้วเว้ยแต่ว่าเราอะอยู่ๆก็ลื่นตกลงไปนะเราดึงตัวนี้ลงมาแล้วไอ้คานตัวนี้ตอนแรกมันอยู่ข้างบนแล้วเราก็ดึงมันลงมาแต่เราไม่รู้ว่าเราดึงมันลงมาทำไมนะคะอาจจะต้องแบบโดดขึ้นไปเกาะแต่ไอ้ทางฝั่งซ้ายอะฝั่งซ้ายมันก็ปีนขึ้นไปได้เลยนะทุกคนก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าคานเราจะต้องดึงมันลงมาทำไมในทางนี้ปีนแบบลัดๆอะเนี่ย Now, how to get up higher? How about you, Alva? Any luck finding a way up? Not yet. ก็ไม่มีใน Zero Dawn นะมีใน Forbidden West เรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เกมแบบมี movement ที่แบบ That's done with. ใหม่ๆมากขึ้นนะคะ Okay, I'm back at the shafts. ไฟกลืน If I blow up that fire ระเบิด gleam, ไฟก the รีน elevator might fall and open up a path for Alva. Hey, Alva? Step away from the shaft. Okay, but, why? You'll see in a second. Whoa! ถ้าอยู่ใกล้มาเราโดนระเบิด Oh! คนก็คือ I ตัว can กระ reach เด็ the น ladder now! Be right up, Aloy! Looks like there's another floor above. เราต้องไปทางไหนต่อ Might be Eileen's office. Okay, ลูกศร I'll meet ชี้ you เข้า up ไป there. ในลิฟต์เนาะโอเคคิดว่าจะต้องปีนตรงเนี้ยขึ้นไปต่อนะคะเอาบ้ามาแล้ว Made it! There you are. Come on. Let's see what's up here. Another locked door. Need to figure out the passcode. These artifacts. I think these were Eileen's. สิ่งประดิษฐ์ It's every diviner's dream to discover even one of the ancestors' artifacts. And maybe they'll help with the door. สิ่งประดิษฐ์ทุกตัวของไอรีน Focus might find something I missed. โอเค Oh, เราส that แก must น be the Larson McCory Award. เส้นมาเ The legacy says Eileen won it when she was 40 for her work on Leviathan. Interesting. นี่สแกนไม่ติดอะเอาใหม่แบบสแกนนี้ It's ก่อน art, I think. งานศิลปะ Could it be? Yes, I 25 ปี think this was เมื่อกี้อายุ commissioned in 40 honor เนาะอัน of นี้ the company's 25 25th anniversary. สแกนเอาว่าคอนโซลประตูนี่สแกนเฉยๆนะจริงๆมันอยู่ตรงนี้แหละมี4ชิ้นนะ This คะ looks like some kind of prototype. อะไรวะอุปกรณ์ For ต้น water แบบ purification. Must be the H2 flow. What? H2 flow. Their early inventions had ชื่อ strange แป names. ลกๆ H2 flow เลข2 Maybe my focus can help here. สแกนอีกอันหนึงนะ What was this called again? The Dragonfly 6. อันนี้ดากอนไฟ All the numbers you mentioned.
I wonder if they make up the passcode. โอเคเราจะต้องเอาเลขทั้งหมด Yeah, it's worth มา a เป็น try. รหัสแต่อะไรมันขึ้นก่อนวะเราลองมาประมาณ 2-3 รอบนะปรากฏว่า40ขึ้นก่อนแล้วก็ค่อย2นะคะแล้วก็25แล้วก็ค่อย25นะที่เป็นตัวครบรอบบริษัทอะ That did it! เฮ้ย2แล้วก็6 25เจอเป็นตัว You นี้ can almost see นะ the คะ whole city from up here. Corner office. Impressive view. It must have been Eileen's. Let's see if the data on Leviathan is here. โอเคเรามาถึงจุดนี้แล้วฉายโฮโลแกรม Well, it's official. คนนี้คือ Eileen Sasaki, CEO, chair, and the worst daughter in the world. Security had to escort Dad to his vert. Guess we'll be speaking through lawyers from now on. Looking down at the world from here. It's hard to see the details. People become risk factors, statistics, far too easily. Omuramba was supposed to provide clean water, improve lives. It was easier to pretend there wasn't a problem. Easier to believe the lie was truth. But I don't want to pretend anymore. I will build Leviathan right. No more shortcuts. No more lying just to save face. It won't undo our sins. My sins. But maybe we can still do some good. She overthrew her father, took over the company so that Leviathan wouldn't end up killing people. It sounded like she regretted covering up Omuramba's failure. She wasn't perfect. Not a paragon, as the Quan believe, but not a monster either. She tried to make up for her mistakes. And now you know the truth. As for the data, Leviathan... yes, it's โอ here. เคเราเจอแล้ว Downloading นะ a คะตัว copy ข้อ now. มูลของเลวิธาน Is something wrong? I think I'll stay here a while longer. There's a lot more data that I want to look through. Are you sure you'll be okay on your own? Down is always easier than up. Let's speak again when we're in landfall. Okay. I'll see you there. ต้องกลับไปเจอ Well, ว่าที่ after แลนด์ฟอร์ด climbing all the way up, why not glide down? Wait, you're going to what? Just thinking about it. เนื่องจากเอลอยแค่คิดเล่นๆแต่เราไม่เล่นนะเราจะกระโดดจริงจุดไหนดีตรงนี้แล้วกันก็คือมันจบเควสแบบได้พวกแต้มอะไรอย่างนี้เรียบร้อยนะคะแต่ถ้าเกิดอยากจะจบจริงๆเนี่ยเมื่อกี้อัลวาก็บอกแล้วนะว่าเราจะต้องกลับไปคุยกับเขาที่แลนด์ฟอร์ดอีกรอบหนึง Careful! วิวอย่างสวยเฮ้ยนั่นอะไรวะอ๋อน่าจะเป็นโดรนอันข้างๆทำธุระบินครั้งแรกไม่ใช่นะมันเป็นเควสอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งถ้าเราทำเควสไหนจบเนี่ยแล้วเรามีกดรับเควสที่ไหนไว้มันจะขึ้นต่อมาให้นะ Aloy! เราตรงนี้ตรงซ้าย Did you make it? Sure did. Amazing! แน่นอนอยู่แล้ว Well, I'll see you in landfall. Good luck out there. นี่ก็คือจบเควสเรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่ใช่ 100% กลับมาคุยกับอัลบ้าก่อนนี่เราว้าวกลับมาแล้วนะที่แลนด์ฟอลนางยังยืนอยู่ที่เดิมนะคะเข้าไปคุยกับอัลบ้ากัน Aloy, I'm glad you're here. I wanted to give you this for helping me get the data on ได้ Leviathan. ของ I didn't really know what to give you, so I asked Zoe what you might like. ไปถาม Thanks, โซ Alva. มา
I'll put it to good use. Have you had a chance to look through the data? There is much to sort through still, but I believe we'll be able to get it operational and turn back the floods. And I've given more thought to everything we've uncovered about the ancestors. The overseers would have us believe they were infallible paragons. But Pharaoh wasn't. Not even close. His greed led to machines that devoured the world. The archive of the Old One's knowledge destroyed, just to erase his mistakes. So, when we learned that Eileen had a hand in covering up hundreds of deaths, I started to think they were all the same. Selfish, egotistical, cruel. But, in the end, it's not that simple. The truth isn't a straight line of ink on a crisp scroll. It's a splatter, smudged and faded on stained parchment. I wish more Quen could see that, instead of looking the other way or twisting the truth to serve their own schemes. I doubt Bohai would agree with you. No, nor the rest of the Board of Overseers. As Eileen said, it's easier to believe the lie is truth, but it's worth fighting for. And this diviner, at least, won't settle for anything less. For that, I thank you, Aloy. เฮ้ยได้เกาะมาทุกคนเกาะม่วงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกาะอะไรนะคะผู้ปกป้องชาวอุตารูลองใส่เลยนี่เป็นชุดนี้นะโซเนี่ยคือเป็นตัวละครในเรือล่างหลักอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ทีมเดียวกับเอลอยเลยอันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า